Halo sahabat RHINO MMA, mau punya mesin yang heavy duty? Saya punya rekomendasi dari Black RHINO dengan series MMA 500. Panel yang terdapat pada mesin ini cukup simpel, terdapat dua display LED ampere dan voltase, terdapat switch untuk mengaktifkan VRD, terdapat LED OC dan LED power, dan terdapat dua knob untuk mengatur besar kecilnya api dan untuk mengatur arc force.